Iko nahari tok bwsa. Iko nahari tok bwsa. Nokha nukha nangno phunuk tongo naitongdi iko. Iko lila khe thangkha. Iko tok bwsa. Iko nahadi. Tam tok jani chini khumbo. Iko, iko birwi tongkha. Omo khe bothop iko, o bothopni ongkhorwi phaio. Nahadi. Iko tei masa bothop gana o. Iko siri siri wng thangkha iko nahadi. Tok bwsa ang nokno phunuk tong naitongdi tam tok jani bo sibi siniya iko. Nahadi tei masa aro bothop gana o iko. Nahadi. Omo khe borok tok bothop bwswk naithotok bwskango doglam gwnang. Iko nahadi, iko tok bwsa, bothop gana bajak. Hingke iko oro masa. Nahadi, iko. Uras kha bai khe bwkrang soka, takhe bothop nongkhorwi birna chengkha. Chiri chiri khe pungwi iko nahadi, iko. Chiri chiri khe pungwi thangkha. Iko nahadi oro bo. Iko tei masa bothop gana o. Naikhlai tongkha mokha bo tei iko birkha. Birwi thangkha kirijagwi huijagwi thangkha. Iko. Asa nwng se twng nai tongdi. Iko. Ang nokno phunuk tongo iko nahadi. Tok bwsa. Iko. Ha, mokol kwchwng kwchwng iko naikhlai tongkha. Hamba se nwng narwkha nai tongdi. Obo, o bothopni no oro tei masa tongo. Buma bupha birwi thangbaikha. Hambai.